Matting bhar ebal agus lá el Pàdraig son a raibhsa hir teann bhéasach in son seachtain sa chai agus had a chuir mí vlog suas ar an channel Agam seachtain sa chai scas go raibh mí na mhuia a seo agus chola mí lach agus rach ich fór is tuh eile a bhá agam agus smaoine hí bha neachan an tubais leis an mensa agam dat mar sin agus chuir mí gréim is nuachis san fón láb agam agus chaim mí amach agus chunig mí seo. Agus smaoinich mí déanaí mí leis a seo agus chaim mí gnábí agam Paul agus thuirt mí an box a Dealain a téann amach as a bhalla agus thuirte san dé san taiachanta agus thuirt mé san ar an taiachanta agus tháinig amach agus chunaiche agus thuirte seo chunirteach is gás go an córs Dealain ar an ngensa hain agus ar cha agam agus metal ha an fensa. Agus mar sin bheith sin is mhaoinigh bhfuil is stocha go bhfuil conduit a háte stocha go bhfuil gom fai dunne electrocution as an fensa déanaí sin agus churas an fáin éid an sedabhais Dealain agus gan sedabhais Agam agus thuirstit fan deich meter as an Càball agus rointin sin agus charóteáid ar an fón láb agam agus meise amach as an tae cha buring a héing ar as chun tae is gas goráin is mhaoinigh well stocha go bhfuil electric current down in a whole sin a ha déanta de metal agus bheit meise casrichte le fón gun charge agus aniuchas agus na mhuia ar tuh eile an stráit díirich a feitheamh chuir mí fón go a bhaithe le fón fáil an nábí agam agus tháinig eise as gás nach chéil mo fearr na fudachach is stocha 50 minute an fáil bhuam agus tháinig eise agus bheit sin óla díirich well seo intinach agus ha long weekend tá se chuige níos agus ach chu dhé tháinig an sedabhais Agam agus thuirt iad san well chunairíonn sa dat dhéanamh man cig an sedabhais Dealain ach bhaid a cuideachach le duine chumol le fallibh as an Càball smálaí as an Càball Dealain agus an uairistin tháinig an sedabhais Dealain. Agus thuirstit well tháinig sin amach as a bhalla méad bóid tháinig sin méad bóid amach as a bhalla agus mar sin chur it an Dealain agus bheit ag Dealainiche rí amach gus déanam cínteach go bhfuil thula sí an sábhailte agus mar sin chaim mí go táim a fearantain sa san an aiche ach leis go ráid éid an Dealain a chuirge bud an rá a héing arás an tae gus brach an a héing agus gus aiche aiche aing agus
sin na hathair agus sin biranach caí ach bheith connaisteach agus caí sin an nuamh na thrá bhlog agam an seachan sa chaid scaas gon dacha sin agus me se gon Dealain agus gon computer fat dúine gréis an uair ach Dealain sin an rucht as móa ach mar a thuairsmí bheith lá le Pàdraig an Gimáist ar a seán bhíasach na mi creid sin Gimáist agus is gas go bhfuil me se orthodoxach ha páiriste orthodoxach eile san áistbhela seo a ha a lentan nubh Pàdraig agus chará Fhèill achgus an Gimáist is gas go rá na sagarst is gas go rá na sagarst ag an clergy conference an stát eile agus mar sin aniu just sathirne ha mé chláraigh aniu bheit Fhèill ann ag an páiriste achgus an agus chaid sin eile agus sin an nuamh ha mé coscin an dresa chanile óhaine stearag ach sin an nuamh ha mé coscin dresa óhaine géalach seo agus fis ag go bhfuil garam an an goríomh an dá a be chóirghaine a bhí cosce lá le Pàdraig agus léamh mé an áit san bí go rá blú an dá tradiisianta an an éiring agus tháinig green steach fa cheann ceithre cóig céad bliana chin ach leis go bhfuil galig agam ha mé just raine ché chfuil blue and green sin dúireach an dá sin garam mar sin is stocha go bhfuil garam an dá tradiisianta seach óhaineach chuí choismí an dreite seo as go bhfuil géalach brecin Stuart ha mé creid an Stuart hunting jo dat mar sin chuí bheith sin maith a bheith trí sagarst agus manach agus déach an ann agus channe mé ar dul gan páiriste sin bhí ceann dá bbliana agus chaine an son fescaran mar sin charrá mór an duine ann sin really é hí sin bíag agus ha píiste stocha go bhfuil cnáb Pàdraig sa bhealach haning sa relic channe mé bol céinteach de gála a he relic a ha relic aige ag a páiriste seo agus ha sin mí chumanta dá ag leis an orthodoxach gus relic nuamh siarach a bhí ann mar sin ha sin biranach agus bheit thula duine cosc óhaine an sagart sin a cosc óhaine agus bheith sparklaí agus ha mé se chá measa leis is cúlaíon afran fés acah sa go bhfuil mí a fóil cúlaíon afran agus mar sin bí me caiad óla cúlaí a thaine chu sin snasal ach bí sin é sin stocha deachmine agus ha me sé ddéiricha a blagad é chéis ha te a réist is stocha nach chéil mé ar vlog a dhéanamh bhí ceann áta ha mé ar lesan an bogaí agus a lehéid a dhéanamh ach seo ddéirich mé se a blagad é agus ha te a réist agus ha geplan agus sadra gumbacho dá fóga a bhí ann agus ha háte agus leis nach rá
cryf yn mynd gwrth yn eglwys yn yw nwyr y chaimi arall gan char agam ysje yn terafis fan che fan car ho che agus am eisiau smaen i hig fasgyd wysh a driver y sio bi mi maraf bi machrych yn eich chi'n ffwm jych ach cygi am i ast fan safol just rash agus sin tahart bit yna chyfeln yn siach yn sachau leis gan a fes ac yn hwch geag cryf amach as y chryf eis yn Càball agus mar sin a fwy y Càball agus mar sin hánig an boxa amach as well sin na hachart agus ha sin y char ag an eis mar sin ha hula sin gall go leor ach fa sin byrynach agus ha mi arall agus ha mi adolchas gan jen mi dat famil gaif an siachan sa chiing Jerston sa chiing cheery and draste